Wow, whapelama na rofa mai o le tua i le rarulama. Ui au mai no na tali e tōtas. Nei a le whana se tasi e whātua tua i a kei. Nei a moa e ia le ola e whamamau. Comfort ye my people, says your God. Speak tenderly to Jerusalem. Cry aloud to her that her warfare is ended. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. Let us pray. Tatou talo. Le tua mamanae. Sili pea lo mamanu. Lo paia. Lo matango fie. Lo ato atoa i le uma. O matou te talo i le mafuta mai no wangama paia. Na te sao nia i matou uma mo le nei sao ninga. Ia vi i ai no suakpa e whakamau. Father of mercy, kindle within us the fire of the Holy Spirit, that we may be enabled to worship you in spirit and in truth. Through Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Tatou di le tua, di ngau sauni. By this we believe that you came from God. Jesus answered them, do you now believe? Behold, an hour is coming. Le tua le whapawawe, te mā, le alo mo le nganga pa ia. Le laulangu me o tunu ai o a oia, o le atu laulangu mai e o nofo ai. O le atu oe mai le vavau, e o i le whamavau. E le aiso wa matanga, e le ai fo iso ngatanga. When the day is dim and the night is dark, He is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we shall not fear. Though the earth should change, though the mountains shake in the heart of the sea, though the waters roars and foam. I mātou mai o tāpua i whai. O mātou te tāla, le tua mamanai, se e lofa, whamangalo. A wāwanga sala lo mātou watunu, I me tele o le tāla whiangai ma lausi le whangapa ia. Tātou talo manaonga o te whāleoina, ai tātou tali uma le ali ie whaafunga mai. Our petitions, I shall say the prayer, and your response is, Lord, hear our prayer.
Le atuae o atunu uma, matangata uma, se e alofa mai ma whaafonga mai, whaamaloloina, whaamanuiaina Sāmoa, ma le lalolangi mawhatia, o no tutupunga whaale nā tūra e pei o na mātou mauri mawina. Ka fiesea e lo mana, le sengia o mauri o lo mātou iai nei, le mautom, ma le whanoa ma le whavau o la tātou o lenga lea I lea li. Lea li ie whaafonga mai. Lord, you promised Saint Faustina at this hour of your mercy, when anyone asks for that mercy, you are willing to pour out your mercy upon the world and those in need. In this hour of need, not only of Sāmoa, but of the whole world, from the natural disasters that have devastated our lives, have caused some of our loved ones to depart from us and this life. We ask for your mercy upon the world, upon Sāmoa. Comfort us, O Lord, with the ocean of your mercy by pouring out your love upon all humanity. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Te fiso mana lau wa pa ia Sāmoa pot pa ia fale malo lele o lo tapua I lau mamalo le malo ma masiof pa ia fale kalesia ma pa ia fale nganu o pa ia lava o popo ma pae le to solo ia o te le to falo ai le afalo loa ai ole a fanga tonu le malama wa longo le na yetea longo fo le na yama bo tangi ai le fatu male ele wa u peia le tawulunga manu ai o ia le vau I fanga lele I le mamala o ngā luenga le fōwhanga wa vala au fafu se iai le se lau wha sa furu male lua o tātou uso o te mā matina o tua whawhine ma whanau e pele le nganga. Ma o matua tofo ina I fo'i ma tātou wola wha tuatua. I tu waso o le pōngi sā I mawhatianga pua ngā whememea I malele mautonu e maua le wha mā whananga le mapu I ti ngā ma le tō while mū. Ia fionga ti mai ala tātua li ina ia feta lai ai. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia o tau wha tuatua I le atua. Wha tuatua mai foi ia te au. O le oti, o le unga lava lea o I tātou uma. O le whai tutoa e tāsi e te tau na tātou uru whale atuai. O na whātu a ma whaia I lea na tātou o atu I leola e whaamavau. Tau lava lea, le tuae, o le mātou te talo whātau anau. Ai mātou o la pēr, tu maia I lava le teini se I o mātou matuata pena le leiai, ma sāu niuni ma mau ai. O le ala lea wa tupu ai sa manatu I le tātou malo, tātou whaia ia sa sāu ninga wha manatu, wha pitoa mo I lātou o māli liu. Ona o uma furi whao, e a fua I mafui e malolosi. Ua whapongai le whaseta inga ma le whetule ia inga masani o papa te tele o lo ta oto I ta ele mātutu, ma vaenga uma o lo ufitia I le sami. Mai uai ina luluina a toa ai ma le suatai o le likitai. Ma whaata tafe ai loa ma le au pe au o pei o ni vai tafe
tafe sawa ma le malolosi. O le itu taua o le sauninga whaamanatu whaapitoa le nei. O le a whaamanatu ai pēa ia tātou uma, le maale ma le matautia o le lambatia ngō fie, o le tātou soi fua whātau waa, I mala whapua se o le nātura, e tutupu mai e tutupu pēa, ai sea, wa nofu fale le lalolangi suinga tele, o le tau ua iai nei, o se mataupu ua matua whatau e ta i o malo uma o le lalolangi, e au fia ai ma Sāmoa. O le asiti ai le mawalunga o le suatai, ma lofia umai ele tu mafola to e tu lata, I le ngata I fale I atunu uma o le lalolangi. Wa ngai na mawhanawhana le tau, ma liu sua vai ai maunga eisa te tele o le pole I matu, ma le pole I saute. Ma ngai umai lava, ia aisa o liu sua vai I le sami. Le ngata I lea, ai o le a fia foi, o le a fia foi tātou I mafui e, I le tu lava le saute o Sāmoa, ona o le tu lalata o tātou o tumotu, I vanu te tele o lo ta oto I ta ele o le vasa loloa, I le tu I tonga. Lea e fe solo ai ma fe se ta I pēa, o lantu whaavai papa, ma lulu ai nei meo mafui e, whaaponga ai ngalu lolo, mai le tu I saute o tumotu o Sāmoa, Amerika Sāmoa, matonga. O le nei sauninga whaamanatu whaapitoa, o le ale ngata I no tātou mawhatia tinga ai I le anganga, o le loto whaavau whaatasi ai ma ainga uma whaanonoa, ona o mawhutanga ua motu sia whaapua sei. Ai whaatupu manatu fo ia I tātou uma, o lo ola pēa, ina I o tātou wola tāpena pena, molo tātou lava saunga le mu I le lumana. O le sauninga whaapitoa la le nei, o anga ia o whaalolonga whaale malo, e tuu whaatasi ai o tātou loto manganga, o le atunu ua tasi, ua tutu whaatasi, ma fe whaama whanawhana iai, ma toe mati ai tonu whai o atae ao, e toe whaafo iai lo tātou o langa I tūlanga masani, sa tātou iai mua. E le po pēa sinu, e saufo ia o nuu, e le ai se whae le malu, e toe oso e pēa le la. O le soifua fo I o tātou o iai, e anga I pēa I luma, e le tū mau, o le soifuanga, o le whaifa lave, I le tau osi o ainga, wa tātou masani fo I le whaifa lave, ma o le mutai o se whalawelave, o le amatanga le nā o le saununi mo leisi fo I whalawelave. Tātou te le fiu fo I e whai whalawelave a wai whai tele o tātou whalawelave I Sāmoa. E afu ai o na lo langa pēa I o le malo, ma wa ai le le whanganga e tua I ai le ainga. E whapea nā fo I le nei whalawelave, o le lao le nei e whaatea, ma whaamou malia e se atuai le whememe ai. Ai sanga iane loa ai o le tai e toe fou, ma toe fatu o tātou ainga. Wai le solo ai mai pēa le alofa tūlai. O le whaanaunga, ia tātou o pēa I luma e pēi, o le whaalai au malosi o le toe ina o mose ia Israelu. Ina ua wheteiai ma le sami ula o lo I luma, a o whalao ma le pelu I tua. Na polo ina e mose Israelu, ina ia o pēa I luma. O le atua o lo whaavai Sāmoa, o le tātou tautai matapala pala le nā,
i le tātou wholaunga i le malu po le wha. Mo le sauninga whaamanatu le nei, e toas futasi la tō o maliliu. Ua tongia mo le sauninga whaamanatu le nei. Peitai i le maa whaamanatu mo i la tō uma o maliliu, e fausia le malo, o le a whaamawina umai swafa o se lau whaasfurulua na maliliu, i le nei whaalawelave, e au fiai i la tō uma o lo lango mau, i o la tō ainga. Le foi ua te tala lo ia i le tunga maufou o le tātou malo, mo tangata lau tele i whioanga i le tū sifo o le tātou tāulanga i pia. A veia o le nei awanoa u te mamoli atua i le whaafitai, i malo umanaanga le mai, maufu mai a lato fisosani ma wha mai senga. E au fiai malo o New Zealand, Australia, Saina, Japani, Amerika, o malo Europa, Tonga, Matoelau, a toai ma wha lapo Tonga, e pe o le whaletupe o le lalolangi o le whaletupe o Atina o Asia, o malo au whaatasi ma le koluse mumu. Te le isi malo ma whalapo Tonga, o lo uofo ina mai te sosani, mo taimi i le lumangai, o le ao o lava iai le whawhitai alo tātou malo. Whapewhoi on whamalo atu i le lautele o le tātou atunu, o e kāle sie fia, o nisi o la le whanga ma whalapo Tonga ma tangata taito o tasi, no fo mai a lato fisosani. Whawhitai fo i sui o le komiti o whalawelawe whafosei, o lo whitai tunga i le tau wha soso'o ma tufa fisosani ua mawhai o na maua. Whawhitai i lau whasalalau, i lau tō ngā luenga tau longolongo o se lau pasene le whatinonga, ai whapito au ngafa le whamalo i le au whaitatalo, ua au tō morio o nganga umo le atunuu, le whaamawhana whananga mai le tua. Mo nei ngā luenga le lei uma ua ngā pati ai, le mamalu lau tele e o lava i le au whailotu, ua si la fia le tua me uma, tau iatu le tua lo tō wafu le lingi. Tau mai le so, o lo tau whamau popo so soni mo lava mai ia i la tō o anga le lei mai i a Sāmoa. E le ngata i whale ai whapena fo i awala e le tise vai ma telefoni. O lo vava ai tu toa fo i lo tātou malo in so sani tau tupe langolango de toi fausia o whale o ainga na whale ngaina e le galu lolo. Ma le a whaasalalawina atu lava i seaso o i luma se fuafuanga whapea e tau nuu iai lo tātou malo. Ai wawa no nei lo tātou komiti o whalawelawe whafuosei mo so sani tau tupe mo i lātou o maali liu e au fiai ma i lātou e le i whaia ni sauwhanga. Sāmoa o le isi mau whaatala tuu o le vavau o mea na tutupu e toi tutupu foi. A veia le nei mala ua awhi ai Sāmoa e whamanatu ai ai tātou uma le matua tatou o na tātou nofo sauni teimi umalava e tūlai mai ai mala whapenei o na tāngo fia vave lo leo ngā o yoinga ua tatau ma tāna whera ngai. Whata i leo sa mātu leo o le a fau tālolo i anga le mai le tua i le a mamalu le tātou malo manuia fo i le tāpua i ngā Sāmoa. All our people throughout the country, either first hand or through media pictures, have seen the terrible devastation wrought by the tsunami that struck Sāmoa last week and the unprecedented death toll that resulted. The depth of grief and desolation felt by everyone who lost loved ones
and people dear to them are beyond words to describe, and we can only grieve with them. We are here today to remember as a nation the many people, both our own and visitors to our country, who were taken so tragically and so abruptly. Although no longer amongst us, they shall remain an indelible part of our collective memory and of the history of our nation. Samoa has suffered disasters in the past. In each of those times when grief and despair threatened to overwhelm us, our faith as a Christian nation and the innate resilience of our culture of helping each other had sustained our nation through those crises. Even in this grim time of great sorrow and turbulence in the life of our nation, our faith in our Lord God shall always bring hope to steady our ship. At the end of every dark tunnel is light. So many of our people have lost their lives, and the destruction to villages and property have been extreme and total in many cases. We therefore owe it to those who lost their lives that as a nation we become more vigilant and take every measure possible to avoid the loss of lives and mitigate the destruction to property when natural disasters again strike in future. In this regard, the government shall continue to provide both advice and construct support infrastructure that would help our people and country achieve this important objective. If our country takes to heart and act on the lessons learned from this devastating disaster, then in an important sense, the loss of so many of our people will not have been in vain. In the aftermath of the tsunami, when a clearer picture emerged of the terrible extent of the devastation, Samoa's closest friends in the international community immediately responded in ways available and logistically feasible for them. I would like to mention with deepest gratitude the emergency assistance that the governments of Australia and New Zealand mobilized, which deployed medical teams, military personnel, assets and supplies critical to the rescue and relief work that was undertaken. The visits of New Zealand's Prime Minister, the Honourable John Key, and his Foreign Minister to see for themselves conditions on the ground, as well as the personal communication from the Prime Minister of Australia and Chairman of the Pacific Islands Forum, Honourable Kevin Rudd, were a great source of comfort to our government and people. Similarly, the messages of condolences and assistance provided and offered by other very close friends of Samoa, including the governments of China, Japan, Germany, Korea, Tonga, Tokelau, the United Kingdom, the United States, the European Union, as well as the World Bank, the Asian Development Bank, the International Monetary Fund, and the United Nations, to name only some, have given us much confidence in facing the inevitable serious challenges ahead for Samoa that the earthquake and tsunami disaster have generated. An immediate need in the recovery and rehabilitation period is assisting families and villages to bring normalcy back to their lives. A priority task, therefore, that the government would address is to decide on the appropriate assistance to help all those affected
re-establish their homes, families, and communities. I wish also to thank all the churches, the Red Cross, non-governmental organizations, the private sector companies and individuals both in Samoa and overseas who have donated generously towards the victims of this calamity. Last but not least, I acknowledge with gratitude each and everyone from overseas and our own people who have worked tirelessly and risked even their own health to help and support the rescue and relief effort that has been ongoing since the disaster struck. On behalf of His Highness, the Head of State, the government, and people of Samoa, I would like to express our sincere appreciation and gratitude to all the governments, the international organizations, and every person who contributed and helped the victims of the disaster and our country at this time of crisis. I thank you so for my manuia. Ma le avatele o te tōlaulau ina atu suafa o le mamalo le atu nuu, o tamā, matina, whaapea le whanau pele, wa maaliliu ono o le nei mala wha le natura. A o laulau ina atu suafa taitasi, o le ata wa aoina pale fungala au, mo i lātou nei, e taiteine, matama o a onga ese mawalunga ale malo. Taluai ona o le fia whaasawina o le taimi o la tātou sauninga. I le anganga maulalo, ma le avatele, e talo sanga ina ai le paia o a inga mawo. Ma le mamalu ua o fia, ina ia ta o fia, le tau a oina o tātou teu fungala au, se ia fatu a whaatino i le taimi o le toi sauninga, i le whanua tanu i tā whaingata. With due respect, I stand to read the names of those loved ones, the fathers, the mothers, the children who died as a result of the national disaster. As each name is read out, a wreath will be laid in their honor by senior leaders of various government schools. Due to time constraints for this memorial service, I respectfully request families, friends, and those gathered here today to refrain from laying wreaths, tributes until the final service at Tawhaingata Cemetery. A le amataina le nei vaenga o le sauninga, o le taimi le nei, mo le tau aoina mai, o le pale alana fionga mamalu i le ao le malo. I would like to ask at this stage for the laying of the wreath of His Highness, the Head of State. O le a moai tō laulau ina atu suafa o i lātou o lo i lumanei o lātou sā. Filisi tā vita lupe a manu. La fitanga suafa i sā sulu. Lo langi i ke nāsio te vanga. Malo Marianne Mayava Vai Mikaele. Malo Fanene Willy. Miriama Faletoi Fatu Satui. New Silani Mania Angalenuu. Pai Pai Faya Yoane. Ranui Simanu. Tusipepa Hanipale, Mavai Moana Fui Fasavalu Lupe Amanu. O le lisi ato le neo ilato, na maliliu ona o le nei whaalavelag. Abish Swalga, le mulmulia.
Alavina Ayotaota, Alema Tofu, Alice Annie Meredith, Alo Sā'o Leititi, Amatanga Tio, Anna Yulai, Anna Schaffhausen, Ananea Anetone Tafia, Anesone Tafia Mau, Aneti Alessana Luafitu, Anita Sulusi Fetu Nuwalitia, Ardmore Meredith, Asipau Faufai Alatawa, Lady Tsunami, David Sotanga, Elisa Taamilo, Etimani Junior Taufua, Fanunu Talapa, Fa'apopo Awo Touli, Falevalu Sengifili, Feangai Fatuesi, Fili Tiale Ainga Petelo, Fraser Faleanga, Ngali Anesone Tafia, Ngali Tafia Mau, Gardenia Meredith, Gwendolyn Taufua, Hatonaina Lauvai, Yefata Stephen Sa'oleititi, Jason Siu, John Jr. Simo Ulungia, Joseph Purcell, Junior Livingstone, Kapeneta Viinga, Kelese Pati, La Fortua Ayesi, Laumoe Aleki, Lautisio, Longo Letone Willy, Longo Tayao Fa'alinga, Losivale Fa'apoi, Lote Fale Suyono, Lua Sia'u Tavale, Lutia Fa'apoi, Leweta Lesafoti, Mafatua Sua, Maka Tu'umanga Esera, Maliumai Anetone Tafia, Malo Vai, Manino Salauta Fawena, Maria Tinei, Marilyn Ulungia, Marcele Lafawa, Matala Taufua, Mawapi Amosa, Mawapi Mafoe Sewala, Maupenei Tofilau, Marina Lesa, Metita Sui Goretti Schwalga, Milo So'o, Milo To'o Paipa, Moana Lei Sarah Long, Nayuli Fa'alinga, Nifo Sui, Nonu Maifele Tofilau, Olosepi Anae Simone Anae, Otto Leunua Yali'i, Palenapa Moeaya, Pelesasa Etimani Taufua, Pira Leitu, Pili Po'o, Precious Malanga Ayotaota, Pritchard Siu,
Pula OK Sepelini, Puni Tafau Afoa, Rachel Jemima Ioane Lewelu, Ronaldo Aleni, Rosa Lafawa Willie, Kuzon Lesa, Sa Eni Ioana Crisel, Salamina Talusanga Lopau, Sapi Persia, Sarah Amosa, Satellite, Se Ea Peilua, Se Fulu Tamu, Se Lau Falani, Sesa To'omalatai, Shana Faith Lanu, Sia Ea Areta, Sieni Roberti, Si Imoa Taufua Lawina, Sili Junior Apelu Taufua, Siliva Etewati, Si Mamao Suwani Sanga Poltele, Si Vaisua Livingstone, So Ai Jerry Schwager, Sue Taufua, Sui Fuai Upu Esera, Taimane Tapuloa, Tawa Sangale Lawiliu, Tawa Ipolu Pesel, Tauvanga Tupuola Longo, Leifi Fuimaono Alti Taufuasio, Tautua Silupe, Tinkam Charles Schwager, Telese Ayesi, Tiloni Siopati, Tini Suafai, Tonga Falea Alessana Luafitu, Tu Ese Peilua, Tui Joe Ananteo, Ulalia Siatu Lauvai, Vaisingano Lauvai, Vinessa Toa, William Tau Faalinga, Willie Leio Tumua. Amongst the casualties are 9 foreigners who visited our shores and became victims of the tsunami. We honor them now. Tau au mai pale mo ilatou na malanga mai faf. O le lisi le nei o tunuu mawhaalapo patonga na wha to ai mai fe au o wha mai senga ma wha mawhanawhananga I tau wala mai I le fionga I le ali pale mia ma le malo. The following is a list of official condolences that have been received from various countries as well as international and regional organizations. Australia, New Zealand, China, United States of America, Japan, United Kingdom of Great Britain, Belgium, Singapore, Italy, Germany, France, Korea, Greece, Argentina, Poland, Turkey, Cuba, South Africa, Sri Lanka, Iran, Russia, Cook Islands, Federated States of Micronesia, Fiji, Papua New Guinea, Niue, New Caledonia, Palau, Solomon Islands, Tonga, Tokelau, Wallis and Futuna, Portugal, Vietnam, Vanuatu, Malta, Czech Republic, and Croatia. International and regional organizations, African, Caribbean, and Pacific Group of States, Asian Development Bank, Commonwealth Disaster Management Agency, European Commission, Forum Fisheries Agency, International Monetary Fund, International Rugby Board, International Telecommunications Union, Pacific Island Forum Secretariat,
Secretariat of the Pacific Community, South Pacific Regional Environmental Program, the World Bank, United Nations Development Program, UNICEF, World Health Organizations, World Trade Organizations. O le so wa tatou tutu e tasi, ma whaanoa noa whaatasi. Today, we unite as one, we grieve as one. Soifua. E wala watu na whaalo i te tātou. May the words of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable unto you, O God, our rock and our redeemer. Amen. Le launga le soka mamalu le atua le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Upuro iai le whai pai tōru sifuru tōru, o le evangelia Ioane mtau sifuru ono, le asa whaitawina. E maua au tau e le puapua ngā i le larolangi. Ai au tau loto te tele, o au manu mālo i le larolangi. In the world you have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. E reo le puapua ngā, leo pumurimuri, o le whiangai o le atua ma ona tangata. Tribulation is not the final word in God's healing with his people. E reo le pumurimuri le puapuanga au alai murimuri mai le whionga reri. I autou loto te tele, o au manu mālo i le rarangi. O le pumurimuri le nā, o le manu mālo o le keriso. Lei lava se mea tasi wanati ai e Yesu rau kumoni. Whape ai e ono senis. Le fio mai e Yesu le laulangi o la whawhai ngō fia mea. Le to iaini ti ngā tangata pi a Yesu. O le a matua mautu ia tangata. E wape whai whape tosa la tau potu maru urue. Nofo nofo iama wha arue la tau nufo wha arue. E le to e pai e se mea reanga. E ai re whape nā se ola, nā whio mai Yesu e amata. O le ola lama le e tasi o lo soifu ai le tangata, e soifu ai pea. Pau ware suinga a whio mai Yesu, o whaasanga e whai, i e roa ola. E i roa ola. I roa whape whea. Ola whatua tua i le manu malo, le ua manu malo i Yesu. O au malama whawhita auri mati ngā leo langa. Pei au le ia sola au tuel tau. Po le manua lele au umana lau vai. Ure se maa rosi o iai. E anga o leo ua. O fufu e se Yesu ure maa rosi. Ma o tātou langa. Tātou te langona na mea. So se tasi e pipi mau ia keriso. E te whaale langona. Me ti ngā leo langa. E tu salo na ia fia, i taimi panga noa, ma taimi vevesi. E ora toa maalie, le winga nā le manu malo na sau Yesu e au mai. E ala nāna whai melan sau noa, se ale au ngai le tangata na te maua le laulangi uma, ai mau le ola. Tangata so na ola. E le fia Yesu i tangata ua, mai ere me alofa'aga atua le ola, ai ola so na ola. Ola ping tangata leanga, ola ping taifau, ola ping ia. A le wa mai le fua o le ola. Pi mau le atua. Pi mau le atua e manu iai. E aru le iai lo sa. Maole. A pare nā le ana pese ere pai salama. Ma fai mai. A mai vai lo roto.
Ia mato le papa maurunga i roa. Le ata le ai le mafau le fatu pese i utaia. Pe le ata le tangata laitu le papa maulalo. A le ala saulama le baila lo lofi mai lau. La o na amalemo. Fai mai le lan talo le atu wae. A o ina vai fa pena. Pe fa le fetau le upule vai le loto ai pe fa pea. A o an tau lo fia. When I am overwhelmed with the calamities of life, io e appena a pa mai le vato se papa maurunga tuai o le papa o le tuai le papa wa te pesai fa mai o le tua o le papa lo fa o le tanga a si eu malu na papa o le tua manu malo le ona le alo le na fa mai a eu to loto te tele o manu malo i le la le tau sanga e afe wau se lau whātasi na tō e fō i ei le tō arua i ane miriam. Le sa whamuli o i whasto tai, ma si an whanau tō arua. Tama matua malon tō arua i amal tama lai titi, a le tama lona rua lai peltania. A ua uma le vevesi o le maliu o siali, le mena maliu fasia i au manga i manu atu. Ia ona manatu leo misionale, tō e whafo i atu le tina i peltania. Whai mai la au alu atu le vale e rue maria. A lea lau tatia mai uta le motu lea e manga. Lea na fasia ai lon toa lua tangata wha lea matau. Ma la tau whao ngalon tino. Lea na whai mai maria toa. E lea i loa nei tangata wha lea matau. Le taa ua o tangata na lato waia. Ia lea lau sa lato le wa. O na whai mai leo le whai loto le tae a maria. La te upo le tuspai e tatou tau le toa i. La tau whainga na whai maasani. E tofi poite si e whai se upo le tuspai e. Pai tau na maria o puia. Lea tuai. A mai lo roto. Ia watua o le papa e mawarunga ia. Ia la fai mai le simisi lan taere le saia le lotu rea. Ua ofo le toa o le tina. Ona ua whetangisi tangata o le lotu. Ai ona ona whaalo loto lona. Lea fai mai wa. But she was speaking with a deep voice. While other people wept. Ia, o tangata whapena, e le fia malo si sesi. Ai ama waa vai le papa o Yesu Keristo i le whatua tua. Ia ona whainga tale atu le Yesu sesi. O tātou iei nei mai tau ma nei solo inga, o whanoa noa le tunu, o whamau vau tangata. Ai sea, aua, sue fue le tai. O fetala ai matangalo te yo ina uangi fafo sei de lai mal tau mua. Mea sa tatou lei loa. Tatou mo moe mo manu. Ai ala fai isi le loi mata malingi. O maa fatia o mai tatou. E se fia poto pe fia malosi. Pe fia keisiano na waa. A le ana musu mai Yesu na yona so. O umana man malo. Pau ale le man malo tau te man malo ai. E te tele e o tau finagalo. Ma feo lo loelo loto. Ane man malo Keriso. Tau te avea mo tātou le malona. Pea tātou pi mau ia Keriso. Taimi solo le lei. Ma taimi whaingatā. A inga o tuua whanau ma uso ma tua whawhine ma tua ngane o tua. Ia tātou mari lia ia, tātou talia le wala awa le atua. I mātua ma whanau a wala wina le nei au wala. O ese lava le finagalo le atua mana au wala. E wala uria ai tātou. O tu mai ai tātou. Le manu malo tau te nofo ma tātou na sauma Yesu. O le tūtūro loto lo whatua tua. Tūtūro loto lo tātou talitonu le ali o rona manu malo na te whamapana whana. Ia fufusi au tau finagalo no ti momoia. Ina ia toi afua pele, tae ao ma toi oso le la. Tātou te langona le mawhanawhana. Ilo tātou ua whātasi ma le whaola. In the world, you have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world.
Jesus really make no secret of what is going to happen. If there were people thinking that his coming to the world will remove all the frustrations and devastations and the like, and then they will sail in peace and happiness all day, all time, they will be mistaken. Jesus didn't want to change life, but he wanted to train the people to know how to live certain aspects of life when they come. We have as a common expression, Jesus did not come to make life easy, but to make man strong. Yeah, that's true. He did not come to remove all this. What is problematic to us, he will not remove it. How can we train our faith if we only sail on peaceful water all the time, every day? Be boring, isn't it? But there are things that happen to make our faith shine brightly. The true captain is known only at the time of hurricane at sea. And our faith is like that. The good Lord who have given us our beloved ones, those who lie in front of us here and those who had already been met their funeral, it is not your plan or mine, not your will or mine, it is God's doing. And we know that calamity and tribulation is not the final word in God's dealing with his people, because there is victory. The victory which is from Jesus alone and by Jesus alone will be shared by all of us if we have the true faith in him who came to give us peace, to give us victory, to give us new life, that we may be with him forever and forever. So friends and all those who are here to witness what has been happening these last few days in this country, well, let not our faith be shaken. Let the earthquakes shake our soil and our land, but not our faith. We must keep that faith without which we will perish. This is the only worry. The worry is not the seriousness of the blow by the tsunami and by the earthquake. But what is more fatal is your faith and mine when it becomes cool. So let us hear and follow what he says, of hear and honor. In the world you have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. To God be blessing and glory forever and forever. Amen. We will sing to the glory of God that final hymn in English, Abide With Me, was Falls the Eventide. Le alofa tunoa, ma le alofa muti vale, ma le manuia. Ma le tua tōru tasi pai o le tamā, ma le alo, ma le anganga sā. I a te utope alama e whaavavau lava. Amen. Oh, yes.
Lona lima o sa o tusitota anipale. Unono sa uniyama falitoi sa tui. Onefito sa onimsilani mania angai mungu. Onolani ikenasio te vanga. Lumina ivo sa uvai moana fui kasabalu lupe amani. Olisana na sifuri ofilisi taabita lupe amani.
Ma o le sa muli mo le sifulu matasi o wanoe simani. Ala watu malfaaloalo ila usunga li taitaifono ukalesia so fatasi sunga li toina o kafaolo mo tatou to Sāmoa. Ina tatou sauninga i tū mamau. O la tau uma o lo iai ia le whungala au po le launa au e la foina. Teime la foina le fulefu. Ala whaina la ftonu ai se mea whaina fwai te tonu. O le tū mamau whaitea nei. Ia au le teime fwai e tuaile le fuefu ma le fulefu le fulefu. Ia ona la foina lea. I luma tangata o masani le whainga lea lea whaina pia whai tangata e whakasa o masani le whainga lea ia la foi whai so se mea e tuwai ia lau le fulefu o le tapo inga I lunga o le tunga mau awa e te whewhi o au le mua mua ma le muri muli o le eola nei lama sa au woti pauta o te ola e whaamavau lava. Te tūmanu malo. Ua mai ai le ola ma le ola atali I le mana malama. Ua mātou whawhitai lau fio. Ona o le nā manu malo. Ua fōai mai lau whanau. Ia ea vea I mātou. E whaima mori mau sili o le manu malo Keriso I le oti ma le tūnga mau. Mai ei lau a fio le vi inga o le tamā ma le alo ma le anganga pa ia e whaavavau lava. Amen. O le pese rea maasani nausu. Tā rofa uso e tō whaina. Tā tō whamawai atuai. Tā tō uso mwhanau. Aolo tatou ali whaona o Yesu Keriso. O lena toi whātui na mai nei e woti. O le leo leo mamu e sili. O na o le toto o le whengainga e whaavavau. Ia wha ato atoa ina o tau malawa e ia I lona alofa tūno a tele. Ina ia I o tau whaia lona finagalo o le mea e maalia I ona luma. Ma ia I lunga ia te o tau malawa le alofa tūno a tele o le atua le tamaa. Le alofa muti vale Yesu Keriso o tātou di whaola. Ma le mafutanga ma le anganga pa ia e whaavavau. Whaavavau lava. Amen.
Iesu